Булай халкъ арасында лакъыр юрюлегенде, я шо общественный къурумлар сёйлесе тюгюл чечеген заты ёкъ деген ой бар. Шо ёлдашлагъа мен ёлукъгъанда да, гьали шунда олтургъан чакъы халкъгъа да айтма сюе эдим. Бизин гьаракатыбыз бир заманда да негьакъ гетмей. Алдагъы 30 йыллар алдагъы затны айтып турмайыкъ. Муна арт вакътиде жамиятланы гьаракаты булан бизин Къумукъну, бизин Дагъыстанны уьч-дёрт масъаласы чечилди. Эсигизде бар буса, Ногъайда Америкаданмы, къайдандыр гелип, шекер заводлар къурма къарады. Аслу оланы мурады Ногъай тюзлюкню гелемек эди. Андан сонг, яда ондан алда, бизин Къарабудагъгент районда, Манасбойда немецкая деревня деп айландылар. Къурабыз деп, Билаловлар башында ва бизин президент булан. Андан сонг президентни о затлагъа гьали гелгенни ва башгъаларыны гючю чатмагъан заманда Кизляр шагьардагъы халкъ гьаракат этип, халкъгъа иш болсун деп къурулгъан коньячный заводну приватизация этип, оьзюню адамларына берме къарады. Ва башгъалар. Токъталды шо ишде де. Шунда олтургъанланы, яда шунда олтурмагъан буса да, шо заманны жамият къурумланы гьаракаты булан шо ишде нажаслыкъ шо заман токъталды. Шолай болгъанда биз натижа чыгъармагъа болабыз. Гьар заманда да уьстюнлюк болмай буса да, жамиятланы, жамият къурумланы гьаракаты негьакъ гетмей. Иншаллагь, бугюн биз бир уллу иш этип турабыз бугюн. Бары арабызда вакъ-тюеклени къоюп, Салав деп айтып, Абсалитдин деп айтып, Вагьит деп айтып, сёйленеген сёзлени къоюп, муна биринчи бизин чрезвычайный съездге бютюн халкъ болуп, бютюн халкъ гьакъында бугюн жыйылгъанбыз. Мен шу ишге Къумукъну гележекде сыкълашывуну бир къудратлы, алгъышлы аламаты деп эсиплеймен. Шуну булан бир дагъы, гьали бир 30 йыллар бола, 30 йыллардан артыкъ бола шу масъаланы салып сёйлеген. 30 йыллардан артыкъ бола, ойлашып къарагъыз. Алда биз сав-саламат, Къумукъгъа хас кюйде, сабурлукъда айлана эдик. Биревге де чанчылмасын, биревге де айтылмасын, къуру правительствогъа бакъдырылып критикабыз бар буса да, шону айтайыкъ. Гьали мен ойлашагъан кюйде, муна бугюнгю бизин съездибизден башлап, огъар сход деп де айта билмедим, бизин халкъчылыкъ гьаракатыбызда янгы девюр башланмаса бир де ярамай. Халкъчылыкъ гьаракатыбыз. Бары да бизин айтагъан сёзюбюзню, муна бизин алимлерибиз кёп арив сёйледи бу. Гьукуматгъа таяйбыз биз. 30 йылны ичинде бир-эки вакъ-тюек масъалалар чечилсе тюгюл эсе, дагъы бир къумукъ халкъны милли масъалаларына, бирине де, айрокъда топуракъ масъалагъа къаралмагъан. Бу неге шагьат бола? Къайда буса да, бир ерде буса да, оьзюбюзню ичибизде биз бир затны, бир къайтмас хасиятны ахырына ерли иш этмегенбиз. Муна гьали янгы девюрге чыкъма сюе бусакъ, шо саламатлыгъыбыз булан, къумукълугъубуз булан, дагъыстанлыгъыбыз булан, россиячылыгъыбыз булан биз гьали къудратлы, къумукъча дагъы сёз тапмайман мен шогъар, басгъынчы хасиятгъа, басгъынчы гьаракатгъа чыкъмагъа башлай турабыз деп эсиме геле. Шону булан бирче мен айтма, бир дагъы бир зат айтайым. Мен бир затгъа рази тюгюлмен. Айып этмей къоюгъуз. бары да масъаланы алдагъы жыйында да айтгъан эдим, къайтарып айтма сюймей эдим. Гьали халкъ кёп, айтма сюемен шо. Гьукумат чечсин деп салабыз. Мен англайгъан кюйде, эгерден гьукумат чече буса, бу замангъа конституционный кюрсюсю де бар тура туруп, Россияны законлары шогъар ихтияр да бериле туруп, шо биз айтагъан гьукумат халкъчылыкъ гьукумат буса, янгыз къумукъланы тюгюл, миллетлени гьакъында ойлашагъан, тюзлюкню юрютеген, тенгликни юрютмеге сюеген гьукумат буса, Байонов шу затлар чечилежек. Сюймей, гьатта мени къаравумда сюйсе де болмай. Неге тюгюл эсе, гьукумат деген не затдыр? Халкъчылыкъны аякъ тюпге уруп, сюйсе сайлавлар болсун, сюйсе башгъа жыйынлар болсун, не зат эсе болсун, оьзюню корпоративно-клановый жыйылышыны интересинде ишлейген гьукуматлар. Мунда бир ёлдашыбыз айтды, президент билмей къалгъанны. Абсолютно айтды деп. Путин Владимир билмей къалгъан. Мен шогъар ахырына ерли инанмайман. Неге тюгюл де, Путинни столуна гьар итни гюн алып барып, шонча уллу зорба Россиядагъы гьалны материалын сала. Шогъар къурулгъан къурумлар бар, ФСБ-си булан, башгъалары булан. Неге тюгюл эсе, гьатта Путин оьзю сюйсе де, биле-биле туруп, Абдулатиповланы мунда йибермежек. Олигархлыкъ бизин президентни къуршагъан. Бютюн Россияда шу бизин гьалыбыз. Унутмагъыз, о гюнлерде барыгъыз да газетлерде, телевидениелерде гёрдюгюз. Бюсбютюнлей Башкирияны топурагъын елеген Башнефтьни сатып алып, Сочинефтеярына берди. Бу гиччи къумукълукъ буса, уллу башкирлик. Шу гьал биз билмейбиз Сибирде не болуп турагъанын. Онда ишлейгенлер, онда яшайгъанлар ону яхшы биле. Шу кепде гьал, шу онгсуз къумукълукъ бютюн Россияда юрюле. Себеби, аслу себеби бизин пачалыгъыбыз, гьукуматлыгъыбыз гьакъ герти халкъчылыкъны ташлап, олигархлыкъгъа, корпоративизмге ва башгъа тайпа-тухумчулукъгъа къайтгъан. Шону лап да эрши, онгсуз, чирик ери муна шу бизин Дагъыстан. Шолай болгъан сонг, бизин депутатлар 16 адам тавушгъа салгъан заманда биз анда чечдик. Шо саялы пусуп тура олар. Бир затгъа чалып, неге тюгюл эсе, 90 нече адамдан, депутатдан, булардан нече процент артыкъ экенин сиз билесиз. Мен разимен сизин булан. Абсолютно булан да разимен. Къайратлыкъ ёкъ депутатлар арасында, район башчылар арасында. Шо биргине бир Ногъай районну башчысы сёйледи деп айтылды, кёп арив мисал шо, уьлгю болсун бизинкилеге де. Эгер де къайратлыкъ болса да, гертиден де сиз айтагъан кюйде референдумгъа, парламентге салгъанда бизин масъалабыз чыкъмайгъангъа шекленмегиз. Олай болгъан заманда бизин бугюнден сонг, бугюнгю жыйыныбыздагъы аслу жавабыбыз эки затда болмай. Не ёл тутабыз биз, къумукълар? Не ёл тутабыз гьали энден сонг? Ва шо тутгъан ёлубузну яшавгъа чыгъармакъ учун не ёллар гёребиз? Муна шу затлагъа биз ачыкъ кюйде жавап берме болсакъ, ону гьакъында мени кисемде язылгъан савлай докладым бар, 5 минутда ону айтып болмажакъсыз. Шону бир къысгъа бир бёлюгюн айтма сюемен. Жамиятлыкъгъа таянма сюе бусакъ, шу жамиятлыкъны тангалатып узатмагъа герек. Москвадагъы къумукълар, организациялар, Уренгойдагъы организациялар, къумукъ организациялар, Северный Кавказдагъы, Осетиядагъы организациялар, Мычыгъышдагъы къумукълар, Азербайжандагъы къумукълар, Турциядагъы диаспоралар, Брюссельдеги, Бельгиядагъы къумукъ диаспоралагъа шу бугюнню жыйынны атындан кагъыз язма эдик. Бизин ихтиярларыбызны якълап, сходлар этип, бизин милли ихтиярларыбызны тавуш берсин якъламагъа. Эгер де Москвада, Уренгойда шулай сходлары болажакъ буса, бугюнгю бизин президиумгъа, бугюнгю бизин жыйынны этгенлеге ихтияр берейик. Шу вакилликден бир-эки адам бизден де барып шоларда ортакъчылыкъ этейик деген. Шо заманда Путинни столунда 18 точкадан барып президентге етишдирежек. Булай болуп тура къумукъланы. Дагъы ёлу. Сонг экинчи масъала. Шо заманда бизге гьукумат таныгъан болажакъ. Экинчи масъала. Шуну булан битиремен сёзюмню, багъышлагъыз. Шу экинчи масъалада биз оьзюбюзню арабыздагъы, эрши гёрюнсе де айтайым, осаллыкъны тайдырмасакъ болмай. Муну гьакъында бирлери айтды муну. Мен къайтарып айтмас эдим. Оьзюбюзню арабызда демлик ёкъ, бугюнню йимик демлик ёкъ, бирлешив ёкъ. Бир масъаланы тутуп, бир олай айтгъан, булай айтгъан деп эришип турабыз бир-бирден. Шо сыкълашывну, яратывну ёлларын тапмай. Бизин уллу Аллагьыбыз бизге уьч аламат берген. Мунда олтургъан уллулар, межитге барагъанлар биле ону. Айта: «Мен сагъа аманат этип, халкъ, мени халкъым. Эл берем, топуракъ берем. Мен сагъа экинчилей аманат этип тил беремен. Уьчюнчюлей аманат этип мен сагъа дин беремен, иман беремен. Ва олар булан бирче сагъа ат беремен, эс беремен, тарихи эс. Ва оьзгелерден айырмагъа сагъа келпет, тюс беремен». Къуранда шулай аят бар. Шу мени аманатларымны сиз кютмесегиз, гьей халкъ, мен сизин орнугъузгъа башгъа халкъ алып гелемен шунда. Ёкъ буса, уллулар айтсын. Мен айтагъан зат ёкъ буса. Шо саялы шу уьч де затда, айрокъда башлапгъы уьчюсюнде, болат темирни къыры йимик гьар ким олтургъан ерибизде, язагъан язывубузда, сёйлейген сёзюбюзде, барып гьакимлер булан ёлугъагъанларыбызда болат темирни къыры йимик тутмасакъ, бизин тас этивибиз узатылажакъ. Узатылып тура. Бизин тас этивибиз узатылып тура. Шону учун... Разговоры прекратите, пожалуйста. Здесь. Шону учун тюзлевню оьзюбюзден башламайбыз. Мунда бир ёлдаш айтды, къумукъ халкъны гёнгю чыгъып бара топуракъда. Гёнгю чыкъмай нетсин? Огъар мисаллар кёп. Абзарындагъы бавуна къарамайгъанлар бар Кафалайда, Таргъуда, башгъа юртларда. Еслигин тас этген. Еслигин тас этген адам о сагьат оьзюню тарихи эсин, оьзюнюки экенин тас этген. Биз, валлагьи, мен айтайым, динибизни де къатты тутмайбыз. Имамлагъа къарагъыз, мен кёп межитлерде болгъанман иш этип. Бир ваъзаны заманында, бир ваъзаны заманында, «Ула, мени халкъыма шулай къыйынлыкъ гелип тура» деген ваъза охулмай. Бир ваъза. Шо саялы биз шу жыйыныбызны узатма сюе бусакъ, бир минутгъа, я, сюе бусакъ, май айны ичинде, июнь айны ичинде 80-90 юртдагъы, къумукълукълардагъы межитлерде бир жума гюн, шону ичинде Къараманлы 5000 адам дагъы да уьстевюне жыйылып, бир дуа охумай. Аллагьубуздан тилеме герекбиз. Бизин халкъны шу къыйынлыкъдан къутгъар. Бизин халкъгъа къудратлыкъ бер. Бизин халкъгъа оьзюню топурагъына, оьзюню элине беш керен артыкъ сююв бер. Биз шо заманда якъмамайбыз. Баракаллагьу фикум. Слово.